Munthu wina wa business analowa mu barbershop ya mzibambo wina kuti ametetse. Atangokhala pasi kuti azimetedwa, ometa anamuyandikira nkumugwira pa shoda nati, "Mwamuona mwana uyoyo ali panjayo? Ndi mwana ombwambwana zedi amene uja yemwe sindinamuonepo ku dziko kuno." Munthu wa business uja atayang'ana anaona mwana atayima panja pa barbershop nkumasuzumira mkati. "Hey, komano mwana mukumuchelanji ombwambwana? Ndi mwana basi." Ometa anaseka zedi nati, "Amene yoyo ndi msangalasi wanga tsiku ndi tsiku, dikirani muone." Ometa anatsekula chitseko nayitana, "Hey, mfana, kabwera kuno pang'ono." Atalowa mwana uja, mtala Ometa anatulusa 5,000 kwacha yogwirana kudzanja lina, ndipo kwinaku makoini angapo okwana 500 kwacha nati, "Eti usankha kuti utenge iyi imodzi kapena izizi zambiri?" Mosaganiza kwambiri mwana anatenga makoini aja nkumathamangira panja nkumapita. Ometa phwete kumbuyo kuno akugwedeza mutu wake amvekere. Mwaonatu ndikamati ndiomwambwana zomwe ni matanthauza zimene zozo. Mkulu wa business uja anakanika kuseka nzachilendozo, ndipo atamaliza kumetedwa panja pa barbershop anamuona mwana yemwemwe uja akukalowa mu shop yogulisa ice cream. Mosamvesa mkulu uja anamutsata mwana uja, anaona wagula ice cream akudya mokondwa pena pake pe. Mkuluyu anapita nkukakhala chifupi naye nati, "Ndingakufunseko china chake?" Mwana anamwetulira nati, "Funsani ankolo, 5 pini ndi yambiri poyerekeza ndi makoini unasankha ochuluka aja, koma wayi unasankhabe makoini aja?" Mwana anamuyang'ana mkulu uja nasekanso kwambiri nati, "Ankolo, ndikatenga 5 pini imene ijayo game ithera pompo nthawi zonse. Ndikatenga makoini aja amafa ndi phwete mmene munawaonera muja, ndipo amakhala apeza chowasekesa. Choncho amazichitachita ine nkumapeza ma 5 anza aja. Pamene pajapo atakundita nanso olo katatu kwa lero. Izi nchifukwa choti masiku ano anthu amapereka ndi cholinga choti aoneke madolo." Mchikulire uja anazizidwa nazo izi chifukwa anazindikira chinthu chomwe samayembekezera choti mwanayu samaluza ayi, ndipo sanali ombwambwana koma amaseva, ndipo anali oganiza bwino kuponsa anthu amamupanga zimenezi ziwa. Phunziro langa mu nkhani, anthu ambiri palero ali bize kufuna kuonesa kuti iwowo ndiye madolo pomwe ali, kudziwa kulankhula mwachangu, kuonesa poyera zomwe ali nazo, mikangano nditi zinthu tazi, aoneke kuti iwowo ndi iwowo basi. Koma anthu enieni mwa mawinazi anatulukira chinthu china chake chosiyana ndi kuzitukumulaku. Kuwina kamodzi inde nkophweka, komano kuwina pano nthawi ina mmawa ndi tsiku linanso kumafunikira kudya ubongo zedi, kuganiza mozama, ndipo kuganiza mozama kumene kuku kumabwera ukakhala wachete. Silence ndi strategy, kudekha ndizo mphamvu zake. Ndipo munthu wanzeru pagulu pa anthu si uyo okwera mawu kwambiriyo ayi, nthawi zina ndi uyoyo yemwe anthu amakhalira kumusekayo, osamathamangira kufuna kuonetsa udolo wanu pagulu. Udolo uli ngati maliseche saonetsa poyera, ndipo uja ali dolo ndi yemwe mu situation ina iliyonse yolakwika sachuluka zolankhula koma kutenga njira yoyenerera, monga mmene zilili pano ku Joni. Akuthamangisa sakuti tisazapite konso ayi, koma mukhale ndi zoziyenereza kukhala ku Joniko, mapepala oyenera, ndipo ndi chinthu chophweka kwambiri kamba koti kumalawi kuno alipo omwe amakuthandizani kuti mukhale ni mavisa oyenerera okhalira ku South Africa, aja omwe timati yamachawe recruitment and traveling agency. Madolo pokuthandizani ndi ma spousal visa, ma working visa, study visa, ma temporary visa ndi ma visa osiyana-siyana. Izi za abahambezi inu nkumango zimvera pa Facebook muli pe kudya marandi mosacheuka, musachedwe. Kuchenjeratu ndiko kuyambilirako. Ayimbireni pa manambala awo aku Joni 069 463 052. Kwa amene muli ku Malawi imbani 092 032 6004 kapena 092 550 7780 kuti akuuzeni satane wa mmene amapangira. Ndikakhala ine ndiyenda panga kale yanga ya banja ndi kukachona konko basi. Yamachawe Recruitment and Traveling Agency. Mavisa ankavuta kale. Dinedini Studios
ndatokoza kambako onela nkhani musayiwale kupanga